Tiang pelungguh mangkin ndeq tebekewaan kance sopoq dengan. Mun ndeq telalu endeng ampun ojok dengan saq mun ndeq tekewaq nike, berembe-rembe ntan teaq ibadah, berembe-rembe ntan teaq puase, timaqne jangke lengkok, kending deside sujud, ndeq tetampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ampunan Allah araq nileq dengan saq taoq berbuat salaq oneq. Gamaq sikse nerake, api nerake seno ndeq niniq pedaq. Ongkat tangis manusie saq tesiksa, maraq ongkat hemar saq ndeq mauq kaken pupaq. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Saq tiang hormati, tiang muliakan para alim ulama, para dane-dane tuan guru, para asatis-asatizah, tokoh agame, tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame-tame, tengiring bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ngicanin pelungguh tiang berupe kesehatan, kesempatan, sehingge tiang pelungguh polih rauh hadir leq taoq saq mulie niki untuk bersama-sama mendekatkan diri tiang pelungguh tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq namput selalu tesuruq bersyukur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq segale saq araq leq tiang pelungguh niki adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq tiang pelungguh niki ndeq naraq napi-napi bedoe. Hanya tiang pelungguh niki adalah merupakan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam ngiring aturang atas junjungan alam Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki tiang pelungguh berada dalam pojok atau akhir leq bulan suci Ramadan. Telah beberapa minggu tiang pelungguh telah berperang melawan hawa nafsu, dan insya Allah 2-3 hari lagi tiang pelungguh, mudah-mudahan tiang pelungguh benar-benar menang dalam melawan hawa nafsu. Leq awal bulan suci Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Entan sai-sai gembire, sai-sai seneng saq tedatengi isiq bulan suci Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran," manik Rasulullah, "ente haramang jasad dengan nike leq api nerake." Laguq apabile tiang pelungguh betul-betul gaweq saq aran ibadah puase. Sengaq kembeq, para jamaah sekalian, leq dalem tiang pelungguh gaweq ibadah solat, Rasulullah bemanik, kene lueq ni leq umat ke saq sembahyang laguq ndeq naraq mauq nape-ape, hanya mauq nunduk nungkiq doang. Semenuan juaq leq ibadah puase. Lueq umat ke gaweq saq aran puase senu laguq ndeq naraq ape-ape mauq, hanya mauq melet ngenem, mauq lapah dait melet. Mun tiang pelungguh niki mudah-mudahan saq dendeq termasuk ojok hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq sekedar teaq mauq lapah, mauq melet ngenem. Berembe entan dengan saq gaweq ibadah puase nike adin saq ndeq hanya sekedar mauq melet lapah, mauq melet ngenem doang. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik di dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Leq dalam ayat niki, Allah bemanik mengatakan, "Kutiba alaikumus siyam." Jadi, Allah tidak mengatakan, "Kutiba alaikumus saum." Artinya, kalimat as-siyam nike, para jamaah sekalian, kalimat teparan aran kalimat jamak. Arti lueq, lamun tiang pelungguh gaweq saq aran ibadah puase nike, adin telu care tegaweq. Ie pun kadu kalimat jamak, telu care gaweq. Mbe saq telu? Saq pertame, tiang pelungguh gaweq saq teparan aran ibadah mubtadi. Dengan saq baruq berajah. Ie saq gaweq niki hanya sekedar menahan lapar dan menahan dahaga. Apakah mauq pahale dengan nike sekedar neq tahen eleq lapah dait tahen eleq ngenem doang? Ndeq mauq pahale, ndeq naraq napi-napi upaqan. Sai kene menu? Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari lamun sekedar tiang pelungguh, ya tahen eleq lapah dait tahen eleq melet ngenem, ndeq naraq mauq tepahale gaweq saq aran ibadah puase. Nah, lamun menu berembe entan mangkin adeq saq mauq pahale, adeq saq mauq kelebihan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetaeq ojok care saq kedue. Mbe care saq kedue? Adeq jagaq anggote awak saq pituq anggote awak tejelo eleq bulan suci Ramadan. Mbe anggote awak saq pituq saq wajib tejagaq, yakni penenteng, kentok, irung, biwih, nae, ime, due, dait kemaluan. Jari araq pituq anggote awak saq yaq jagaq eleq kejelo bulan puase nike, insya Allah mauq pahale leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq jagaq saq pituq nike, lelah-lelahan teaq gaweq ibadah. Sengaq kembeqn para jamaah sekalian, contoh misal mangkin tiang pelungguh tahen diriq teleq benasiq, tahen diriq teleq melet ngenem, laguq bareh biwih ndeq bau isiq tahen. Mut sumpaq dengan atau mut piaqang dengan fitnah, berarti ndeq temauq pahale, batal pahale puase. Semenuan juaq tahen tiang pelungguh eleq lapah, tahen tiang pelungguh oleq melet ngenem, laguq ime ndeq tejagaq, lalon bau tetaletan, ndaraq mauq tepahale puase. Ie kene suruq tetahen anggote awak saq pituq. Sai-sai bau tahen anggote awak saq pituq nike, yan tupaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq manik Nabi tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma yauman imanan wahtisaban, ba'adahullah yaumal qiyamah, ba'adahullah sab'ina kharifan minan nar yaumal qiyamah," manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai gaweq ibadah puase senu betul-betul karena keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait adin jagaq saq baruq nike, tejaoqang dengan nike eleq api nerake maraq perjalanan 70.000 hari. Ie entan tejaoqang leq api nerake siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap jelo. Apalagi 30 jelo ndeq mukur gaweq saq aran ibadah puase nike, mauq tejaoqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq api nerake 2100, perjalanan 2100 jelo. Ie lain tejaoqang eleq api nerake siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq adeq gaweq maraq care saq kedue baruq. Hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq awal bulan puase tesuruq tiang pelungguh seneng, gembire. Siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu apabile dateng akhir bulan puase, tesuruq bersedih. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eleq sopoq hadis, "Iza jaa akhiru lailatin min Ramadan, bakatis samawati wal ardi wal malaikati." Apabile dateng malem terakhir eleq bulan suci Ramadan seno, manik Rasulullah, nangis selapuq gumi niki, langit nangis, dunie niki nangis, dait malaekat niki nangis. Selapuq makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala menangis. Beketuan sahabat tipaq Rasulullah, "Ayyu musibatun ya Rasulullah?" Napi musibah nike ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, "Zihabu Ramadan," karena perginya bulan Ramadan. Jari dengan tiang pelungguh, tebilin siq bulan suci Ramadan nike adalah musibah saq paling beleq leq tiang pelungguh. Kembeq nampun teparan musibah saq paling beleq leq tiang pelungguh? Sengaq leq dalem bulan suci Ramadan nike, pertame, nie taoq tetingkatan nilai-nilai ibadah tiang pelungguh. Dengan-dengan saq wah meninggal dunie, temaapang juluq sikse selame bulan suci Ramadan. Eleq bulan suci Ramadan nike, ie taoq naraq teparan aran nuzulul Qur'an. Lueq kelebihan-kelebihan saq araq eleq dalem bulan suci Ramadan. Ie ampun tetangis tisiq dunie niki, tetangis tisiq langit, tetangis tisiq selapuq malaekat. Kene musibatun li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Musibah oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari dengan perginya bulan suci Ramadan, tiang pelungguh sebenar harus juga bersedih. Laguq kembeq kebanyakan tiang pelungguh ie taoq bersenang tebilin isiq bulan suci Ramadan. Mbe tan bersenang? Oh, peken lain lalo beli pakaian saq solah-solah. Piaq jaje seminggu-minggu jangke ndeqn mauq dateng ngaji. Repot sin piaq jaje. Berarti ie besenang-senang tebilin isiq bulan suci Ramadan. Padahal malaikat dan semua makhluk yang lain menangis. Muq kembeq tiang pelungguh saq bedoe akal. Tiang pelungguh saq paling mulie entan tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, senang tebilin siq bulan suci Ramadan. Malah tiang pelungguh taoq sedih. Ndeq naraq isin beli jilbab baruq sedih. Padahal dengan yang disedihkan adalah ditinggalkan oleh bulan suci Ramadan. Hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq kisah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq sopoq seorang ulama yang namanya Malik ibnu Dinar. Malik ibnu Dinar niki orang terkenal kaya dengan sugih pada zaman. Dan Malik ibnu Dinar niki eaqn lalo pada suatu saat eaqn lalo betablig ke negeri Yaman. Muq bedoe sopoq sahabat budak. Mun muni leq budak nike, "Nah, budakku, eaq titip harte bende keni nane, eaq lalo ojok tu negeri Yaman." Munin Malik Ibnu Dinar. Tetu titip harte bende si Malik Ibnu Dinar tu leq dengan budak nike. Mun berangkat Malik Ibnu Dinar. Lalu budak nike saking isiq amanah, ndin bani tetaon isiq anak, ndin bani tetaon siq senine, entan araq barang titipan eleq nie. Mun tengah malem, mun kaliang eleq julu, cepaq eleq julun lawang. Harte bende nike ie taon tukaq. Beberapa bulan kemudian, kembalilah Malik Ibnu Dinar dari negeri Yaman. Lalu pete sahabat nike wah meninggal dunia. Kedua anak ne jok anak, ndin araq taon, taon harte bende. Mbe taon tetuluan. Akhir Malik Ibnu Dinar, dia pergi ke Masjidil Haram untuk mencari petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike taon bedoe Malik Ibnu Dinar. Wah saq bedoe, bedoe tedatengi siq sopoq dengan toaq. Eh, Malik Ibnu Dinar, ape tujuan, ape gaweq te sampe-sampe mukur bae bedoe leq julun Ka'bah? Mun becerite Malik Ibnu Dinar, kene, oh, 2-3 bulan yang lalu, aku titip harte bende leq sopoq sahabat. Muk bilin lalo ojok negeri Yaman. Tulak-tulak leq negeri Yaman, sahabat nike sudah meninggal dunia. Muk mbe taon tuluaq harte bende kenuq nane ie melet lalo boyaq petunjuk. Mun bebaraq siq dengan toaq nike, "Eh, Malik Ibnu Dinar, lamun roh sahabat ni, roh saq solah, antih tu leq julun Ka'bah, ie taoq kuih tu leq julun, tu leq Multazam." Ie teparan aran Baidho, ie taoq boyaq. Lamun tetu roh sahabat anu saq roh yang baik, maka dia pasti akan nyaut di sana. Munin tebaraq isiq sopoq dengan toaq. Akhir maraq malem Jumat yang akan dateng lalun Malik Ibnu Dinar tu leq julun Ka'bah. Mun kuih-kuih roh sahabat nike ndin araq nyaut, berarti roh sahabat nike ndeq berada di kota Mekah, ndeq berada leq Masjidil Haram. Tesuruq lalo ojok tu Yaman. Di Yaman nike araq aran Baidho, araq aran Barkut. Nike taon tesuruq kuih roh sahabat nike. Yen dateng malem Jumat, tetu nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil dia panggil roh sahabatnya, di sanalah dia nyaut roh sahabatnya. Mun teketuan terus roh nike siq Malik Ibnu Dinar. "Eh, sahabat, kembeq nampun eti lain tejauq, ape salaqm? Ampun mendeq tu leq Baidho." Mun bejawab roh sahabat nike, "Oh, waktu engke saq masih irup, araq sopoq amaq sai. Leq bulan suci Ramadan, ndeq uwah lalo ziarah, ndeq uwah lalo ziarah laiq aruang kemati. Ie penyebab roh ndeq teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala." Artinya napi, para jamaah sekalian? Artinya, lamun araq tiang pelungguh taoq masih besalaqan, taoq masih ndeq saling demen, sesamen manusie, sesamen Islam, aruan sendeqman meninggal dunie niki, et ngiring saling maaf memaaf. Adin saq roh tiang pelungguh melemaq, yaq teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus pegawean saq aran puase maraq baruq niki tebagi jari telu dalem saq sebulan. Napi sebab tebagi jari telu dalem saq sebulan niki? Tentu bedoe sebab masing-masing. Sebab saq tebagi bulan puase niki jari tiang pelungguh niki araq telu saq araq. Embe saq telu? Saq pertame, pelungguh tiang araq irup, saq kedue araq nyawe, saq ketelu araq awak. Ie ampun bulan Ramadan nike tebagi jari telu. Eleq tanggal 1 sampai tanggal 10, bagian ojok irup tiang pelungguh. Ie ampun teparan aran rahmat. Saq mauq rahmat nike adalah irup tiang pelungguh. Nah, laguq mangkin berembe ntan tiang pelungguh meq iniq pulih rahmat, yaq mauq rahmat? Lamun tendeq tiang pelungguh nike bersifat kasih sayang sesamen manusia. Sengaq rahmat Allah nike adalah araq nileq tiang pelungguh. Napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'an, "Fabima rahmatim minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik," manik Neneq. Lamun tiang pelungguh menginginkan rahmat Allah, berembe tentang linta lahum, adeq bersifat tiang pelungguh niki bersifat lunak, bersifat pemurah sesamen makhluk. Baruq tiang pelungguh, ya ini mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq bersifat keras hati. Terus eleq tanggal 11 sampai tanggal 20 teparan aran maghfirah. Saq mauq ampunan nike sai? Nyawe tiang pelungguh atau atin tiang pelungguh. Ie lain tulak nike pegawean puase saq tanggal 11 sampai tanggal 20. Nah, piran taoq temaghfirah Allah, taoq tiang pelungguh baruq meraih maghfirah Allah nike apabile tiang pelungguh sampun raih saq aran rahmat Allah. Sengaq kembeqn para jamaah sekalian, sengaq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike araq nileq tiang pelungguh. Embe ruen araq eleq tiang pelungguh ampunan Allah? Contoh, misal, tiang pelungguh mangkin ndeq tebekewaan kance sopoq dengan. Muq ndeq telalu endeng ampun ojok dengan saq muq ndeq tekewaq nike, berembe-rembe ntan teaq ibadah, berembe-rembe ntan teaq puase, timaqne jangke lengkok, kending ti side sujud, ndeq tetampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ampunan Allah araq nileq dengan saq taoq berbuat salaq oneq. Artin para jamaah sekalian, mumpung tiang pelungguh masih tekican irup, lamun araq taoq bersalahan kance sesamen manusie, silaq dengening saling maapang juluq, baruq teaq teterimaq tobat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelun, bagian saq ketelun pelai ojok awak tiang pelungguh. Ie pun teparan aran itqu raqabatim minan nar. Saq temerdekaang isiq api nerake adalah awak tiang pelungguh. Laguq piran taoq te mauq itqu raqabatim minan nar, apabile wah maraq baruq adeq mauq rahmat Allah juluq, mauq maghfirah Allah, baruq teaq temerdekaang awak teleq api nerake. Ie pun tebagi jari telu, 10 untuk irup, 10 untuk nyawe, 10 untuk awak. Ie ampun tesuruq adil-adil tiang pelungguh. Saq eleq awak, saq eleq irup nike 10. Adin 10 jelo tegaweq puase. 10 jelo, 10 malem adin tegaweq taraweh. Saq uleq ojok napi aran, saq uleq ojok nyawe nike adin 10 jelo tegaweq puase, 10 jelo tegaweq taraweh. Niki waktu nuleq ojok nyawe, ojok irup doang, ton rajin tapi aran rajin solat taraweh. Demen ojok awak nejaq, demen ojok nyawe nejaq, kadang-kadang ndeq entaeq ojok santren atau mas, berarti ndeq nadil tiang pelungguh mojok bagian saq telu nike. Jari tesuruq adil, saq ojok awak tesepulu, saq ojok nyawe tesepulu, saq ojok irup tesepulu. Ie ampun aran adil. Lamun tendeq gaweq maraq nike, berarti ndeq patuh antare awak tiang pelungguh dait nyawe. Hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin pengiring dengah simak pengajian malik ili Al-Mukarram yang mungkin yang lebih mendalam, dan mudah-mudahan napi saq tekican pengajian mangkin adit tao jauq eleq dunie sampai akhirat. Ndeq saq dengah doang, laguq ndeq amalan. Silih beleq mauq dose, mbe ampoq kene silih beleq mauq dose due kali lipet lain mauq dose, lamun taon pegawean senuq laguq mut gawe. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.